Nā, me pēhea te raweke i te reo Māori kia huatau ai tōna āhua ki te hunga rangatahi? Koirā te kaupapa o te tuhinga roa a Tākuta Hinurewa Poutu, te tākuta hou o te ao Māori. Hei tāna, he pātai nui taua pātai rā i roto i te oranga tonutanga o tō tātou reo ki anamata. Anei rā a Pere Wihongi me ngā whakamahuki. He ekenga pae poutū, pae pūrangiaho anō. E hihiko ana te ngākau, e hākoakoa ana te ngākau i tēnei rā. Ana, kua tae mai ngā whanaunga, te whānau, ngā hoa. Doctor Poutu. Kua kuhuna tēnei hua a Te Aho Matua ki Pōtae kē. Te Aho Matua i tākirikiri i a ia ki te huarahi whakarauora reo. I noho hei tāhuhu mōna, Mō tana tuhingaroa tohu kairangi. Whakapono mārika ana ahau ki te kaupapa o Te Aho Matua, nāna au i poipoi, ā, nāna te reo i whāngai mai ki ahau i au e tupu ana. Hoi anō he mokopuna tēnei nō te kōhanga reo, nō te kura kaupapa Māori tae atu ki te wharekura. Kia tīori ngā pīpī te ingoa o tana tuhingaroa, i tukuna te pātai, mā te aha e kōrero Māori ai ngā taitamariki o ngā wharekura o Te Aho Matua. Te tino kōrero i puta i roto i taku rangahau, me kaha kē atu te whāngai i te reo ōpaki, i ngā kīwaha, kia pai ai te whakawhanaunga a te hunga taiohi i roto tonu i te reo. I aro pū a Poutū ki ngā tauira e ohi mai ana i ngā wharekura a Te Ūpoko o Te Ika, arā, me tana whakapono, ko te oranga tonutanga o te reo Kei roto pū i ngā ringa horehore. Nā tētahi o ngā pūkōrero, nāna mai ki au, whakacoolngia te reo, nō reira, kia rekareka te reo, kia ngahau, kia hāngai pū ki te ao e ngākaunuitia ana e ngā taiohi. Ko te ngākaunui te manawa tītī, e kore e oti i konei. Ko te reo te tūāpapa o taku rangahau, ā, nō reira, tēnei au e ngākaunui ana ki ngā kaupapa whakarauora i te reo, ā, koirā tonu te huarahi e whāia nei e au, ā, ko ngā kaupapa, ā, ko te mahi ngātahi hoki ki ngā taitamariki, ki te hunga taiohi. He raukura mō tana iwi, he raukura e rere ai tēnei manu ki tua o te awe māpara. Pere Wihongi, Te Karere.